sécurité mbuɗi e sécurité sorio aɗani koy ko mawli ko mi exagérali kadi koy hande ɗo ko kambis ɓe jogui leydi ndi jom laɓinane moƴƴa bien oɗon ɗo mi falno yon noon kambis ɓe jogui leydi ndi أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما ويكاد الذين كفروا ليصدقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Nous sommes le lundi 4 août 2026. Il est présentement 21h passé de 51 minutes. Conakry. Hande do mi fala yen fewtin hakkil. Mi nebi mi do fanki. O nebi landitade lam. Honto tola woni. Mi wuldama ma. Mi fala ya yewtu. Humpitu me. Mois d'octobre 2021 mi yaltitani on. Octobre 2021 août 2026 duuɓi joyi on ko lebbi ɗiɗi heddi e nder ɗi duuɓi nayi e lebbi sappo kon woni mi wowlali kon ko mi wowli ɗon kon ɗum woni a yaali kon ɗum faamuɗa no labago yen ari yewten no foti no moƴƴi kadi kono kon ɗum wona yewtirede ko fiyomi armi tan wula ka ko fiyomi gayno layfo ɗo tumo kala mo yawalo ɗano wasi bobo ɓe hewtinde ɓe lele ƴetta livre on janganaɓe wowla ha ɓe ɗano e nder mum bimbi fine weeta ɓe continue a golleji ma ko ɗum wonɗen e wadde ɗo jonno mi faala yen fewtin hakke mi waɗa on e alhaali mo miijitotoɗo ngono hara mi arali taw ko mi woni humpitude on kon miijite gurdam moɗan gibi helli faɗon hiɗon mari koyɗol darnugol suudu ndun suudu labandu fino yo ɗum ɗo laato moɓidiron mbuuɗi mi mbadine miijo e min naali waɗi mi faala yon imagine yon mbadin gon miijo moɗon duuɓi harayɗo moɓidirde mbuuɗi fi sodugol taw leydi ndin kandu suudu darotoɗo duuɓi hiɗon ɗaɓɓude plan on no ndun suudu watano ɗiɗo fof heɓo duuɓi ndu suudu ɗo ndu darne tawa nyande walotoɗo wo ko ndu suudu so munnike yiyoton nyande finuɗo wo ko fi suudu ɗuɗo anditoton yano ha ndu ɗo suudu darne few ndu lanna hotton e mayru kono nyande hottuɗon e mayru natuɗon waali ɗon no wa'aton non e nyande wonno ɗon mahude ndu suudu ka hoore moɗon haray no seedi nden nyande ɗano ɗon ngol ɗoygol moɗon ɗon seedata few e nyande waalindo ɗon e suudugo haray ko gotum koye suudu wonɗon natude koye hoore danki wonɗo waalade koye suudu kadi yaltoy ton bimbi hunde waylaki ko on goto hanjuni bimbi nyande ɗani ɗon e nder ndu suudu yalton fondon e kawtaljo moɗon on déjà taw ko findinta on koko fayɓe makko ɓen sonkata kon ko sonko wongo ngon takko ɗon kawtal moɗon ngal no wayno weta bimbi yidon e o kawtaljo moɗon ɗo
fewndo wonno ɗon darde suudu fof imo ɗon himo reeni gibi o yeta ko ɗo woni wonde kawtal jo moɗon mo kala e mon no andi oya kono ɓay tun hari on walali e nder ndu suudu ko suudu labandu ndun ndundu wonɗon hoyɗande ndundu wonɗon hiɗon ɗoma ko ndu wonɗon e yiide kanko kadi ko o kawtal jo wonɗo arde hoɗoya ɗo mo tawata o anda taw konno wata mais mo tanƴini si ari hottiɗo nafaymo goɗɗo go ara rewoya ka tande moɗon ɗon maandi nde miijo mi naali waɗi mi faala yo miijito ndaron ko goɗɗo mi faala on yaltintinande bimbi weeti ko sonko ngon ngol kawtal mon e ɓiɓɓe muɗum wondi on ko ɗum findini on ka suudu ndon suudu ndu darnoɗon fi on heɓu ɓuttu ndu tawata on ɓorata yalton fondon e o kawtal jo moɗon o raɗotako on andi gibiɗo naɓi yeeso ko ɗo woni wonde kawtal mon ngo sonko ɗo on fewtay ngoɗo sonko goɗɗo yoya ka iwi ara yeeto on ko non ari darni ka suudu ɗo hi eni har ɗon andi ko berɗe woni ka darnoɗon ɗo ndi tigi wiyo ngon anda taw yeggitu ndu suudu on hoyɗanno ndu on ɗonɗano ndu tori ɗon Allah yo hollu on ndu hino laati on naati e nder mayru yeete ɗon non ɓawte on yiwde kawtal ɓe moɗon ɓen ɗo ko wonduɓe e sonko goɗɗo yeeto on ka darnoɗon ndun suudu ɗon ko berɗe hari wonnoɗon wari o andina on waɗi si on tere hino ɗon goɗɗo hari memali mo no wi'a su'un hino e nder ndun suudu ka wonɗo yewtude ɗon e makko goɗɗo arda e motoru gara yeeso moɗon ɗon yeeto on masinjo darnuɗo ndun suudu ɗon o laatike joni fure o maayi dogiron ɗon yahunga ɓeygure o hewrodiron e makko lando ɗon ko wonɗum woni sabu makko ɓe yeeto on fewndo suudu ndun darnete o arti nyande goo ɗon o inni e nder ko ɓe woni e jasude kon onon ari on tawaga goy ɓe hawri e ƴi'e ko e nder ɗen ƴi'e o barmori kono yetanoki on ko ɗum woni sabu makko ko ndu suudu no ɗon wonno ɗon hiɗon faalagoy ko ndu ɗon ɗano ɗon ko ndu ɗomano ɗon yeeto ɗon non hande kadi ko wonno ɗon ɗo duuɓi nogay ma sappo ko ɓuri fanɗude wo hiɗon etade fi muɗum ko ɗum ɗo woni alhaali ndu suudu konno wonata alhaali mon on nden nyande landike on koko mi landi on ɗo waɗali mi sikka kadi waɗay kono gibi nden nyande ndu suudu ɗon ara on faalaka ndu o windowo inneteɗo Jean-Jacques Rousseau himo yewti fi muɗum o andini ko ɗum wiyete déception o ni wo piiji ɗin kadi foti ko ɗo yoɗi waɗude fanni manti kadi ɗi waɗali haray ɗi wooɗi hiɗen faalaɗi kono nyande ɗi waɗi haysi tawi tanali jokkali ɗi gibi nden nyande ko yiɗinoɗen ɗi hankinkon haray ɗuytike ko ɗum woni heɓude wonɓe e jombidirde ko ɗum woni heɓude sodoɓe otowal hande tawanangal ɗon faala ko ɗum woni heɓude wonnoɓe sikkude hankin si ɓe heɓi veloru probléme ji maɓɓe lanni ndu veloru heɓo tawa ko motoru ɓe faala ndu motoru heɓo tawa hande kadi na leefugol ɓe faala ko otowal ɓe faala ngal otowal heɓoɓe ndara ɓe tawa ngal ɗo ngal yeɗɗa ko kesal hande kadi ɓe faala ko ni alhaali neɗɗo koy ko ɗum waɗi sim fuɗɗori e yewtere nden ɗon ko paske ko wonɗon e yiwde ɗo ko hiɗo wona dessus ko tawata simi ari mi waɗi live ɗo minni o lanni janngo lannali ko paske piiji ɗin fannimantiɗi ka nder hoore ma hiɗi laba fannimantika ka nder hoore wonɗa moƴƴinde a labinayɗi nyande non ɗi fewtiti yeeso maraɗa dari tiinde e tasande an e majji ko nden nyande non darataɗi dariraɗi gite goonga ko nden nyande non ɗi wayloto en foppuɗo eɗen faala changement en foppuɗo eɗen faala ɓuttu en foppuɗo eɗen faala ko moƴƴi ko kono ko jelo e meɗen yi laawol ngol fiyen hewtoy ka labaɗon kon wondema en reway taw ka kaani ɗon si hewten non ka labaɗon ko jelo en foppuɗo ko laawol labagol ngol yiwɗen fiyen hewtu ka labaɗon kono en waylali noone no wonɗe yirde ngol laawol ɗon yen taw ka kaani ɗon si hewto en non ka labaɗon ko ɗum si waɗi tuma mi ari mi yewti ɗo o wonay dessus janngo mum ko on ɗum waɗata parce que
ko idéalisme waɗo ɗon ka hoore moɗon. Jean-Jacques Rousseau ko ɗum yewti fu muɗum. O inni on jouit moins des choses qu'on obtient que de celles qu'on désire. Piiji ɗi faala ɗen ɗin en heɓay dakam men majji fewndo ka faala ɗen ɗi ɗon ɓuri nyande heɓuɗen ɗi waɗuɗen ɗi e juuɗe meɗen. Fanni mantinon en waylitaali ɗum ɗon waɗuɗen ko faala ɗen kon wondema ɗum ɗon hino jaasi idi konko wonde rewde e muɗum kon anden konko wonde rewde e muɗum koko satti en hewtata ka faala ɗen ɗon. Leçon numéro 1. Iwe non ɗon joni ka maali no miiji are non e kom faalan yewtude ɗo fi muɗum on waɗi han joni si tawi ɗen kali mi yeetike on dañande minni ko kambesɓe ɓen jogi leydi ndi. O yiiɗo ɓe waɗi ko ɓe inni wo ko radiogol yimɓe waɓaɓe retraite ji terlen 2000 personnes woɓɓe inni 6000 personnes mi anda chiffre on je ne sais pas ko ndu woni chiffre on. Mais toujours est-il que ka yehi ɗon ha tawi ɓe heɓali mbuuɗi ɗi ɓe faalaɗin ko kambisɓe ɓen ɓe ñawli fiyo ɓe wawa tourninde leydi ndin ɓay haala o e ko memminike ɗo ko ɓe kambisɓe ɗo wi'i hiɗen andi ɗo ñawli men mbuuɗi devise contre devise hiɗo naɓude men e mbuuɗi ɗi tawata men anda alhaali majji si tawi ko ɗum yoɓite men mbuuɗi moɗon ɗin ɗo si yaw nato yonka e ko anani ko mi wolɗo kon mi fillito haɗi lagine naata e ko ɗi mbuuɗi ɗi tawno yehino ha ɓe waɗi réunion dañande sarlon ɓe fotti wondema peeji CEDEAO ɗin ɗon fop naata e ɗi mbuuɗi e ko ɗo ko kambisɓe ɓen waɗi droit de veto muɗum lagine yeltiti e muɗum. Did you get that? Hollugol ma seede on population on hande ɗo citoyen jon hino mari mbuuɗi no mari doole idi état on à tel point que état on engageanto goɗɗum fokkitana citoyen jo on awomo jogaki finkari jogiiɗo mbuuɗi muɗum ɗin ɗo tawa no wawi arde tawa ɓe waɗa droit de veto waɗa ɓe yiltito parce que ko ɗum ɗon ou rien. Anani moƴƴa ko mi woli ɗo kon média jo hay goto yetota kuma ɗum ɗo e ko minnumis jo hay goto yaltata waɗanama o révélation ɗo parce que ko secteur informel on laami hande leydi langiɗen ɗum ɗon non ko angoy o kambisjo ɗo ko an woni ƴettude mbuuɗi maɗa ɗi ya sensuda e makko ko an woni ƴettude mbuuɗi maɗa ɗi ya soda marchandise ji ɗi o kambisjo ɗo kañum kadi habbi julajo yo ar soodu devise ji makko ɗin donc ko an jogi pouvoir leydi ndi anani nde yewtere mon ma yettade ɗo jonno mi falama landade ndanen a maadini miijo mi ara ligoy taw e jonnugol ma information o parce que koko wonɗa yiide no wadde ɗo kon fop tola yetinoke ma fim ɗum ɗo ñande mi arno mi jooɗi mi waɗi jalnodi mi kirɗini fi makko kanko Mamadi nden ñande hari on sikkuno ko exagération mon no wadde on yi yaltitino mi wowliranno on non tigi mais avant ça fewno minno min fi Mamadi c'est de l'ancien mi ala yewtude fi makko ɗum ko ndetuma de ɗum ɗo ko mois de juin ɗo mi ma wolande fi muɗum ñande mi kirɗini fi makko kono ñande mi innonoma min na fi Mamadi mon e yewde fi muɗum komi woni e yewtude ko on mo ɓe woni e pepalude fiisi Mamadi fi mon feƴƴi aro watta ɗon o ko ndetuma de mi fuɗɗi wolde fi ɗum mois de novembre 2025 mi fuɗɗima yettade fi muɗum kono plus loin fewno mi innoma pali on memminanike pali e on kono nduma de mi waɗi on slogan pali on memminanike pali e on ko hitande on ndetuma de ɗum waɗi 2023 si tawi hande ɗo nous sommes en 2026 hiɗa yiide ko tola wolanoma en 2023 kon ɗum habbiɗa ɗo fiyo mi yettoma ko woni e wadde hande ɗo ni kon ɗum habbiɗa qu'est-ce que tu attends pour agir ou du moins qu'est-ce que vous attendez pour réagir parce que hande kadi ɗi wi joni ka action joni ko réaction hande kadi fop yaltitanima e kene hiɗa reeni fop ɗo hunde majja a sikkuno ñande mi wonno wiide pali on memminanike pale on a sikkuno ko haala tum mi labini he ko lagine wonno ko leyɗe porto mi woni kono ko woni e feƴƴude lagine kon fop miɗo humpiti
jon no mbaadino miijo kadi ɗum ɗo waɗen ɗon pause mayin kadi ka mbaadino miiji hiɗa e nder otowal hiɗon waɗi lappol ɗon yawde wonɓe yeeso ɓen hiɗa yiwde ɓe doginde haa ɓe hewta e nokku ɓe woñoo ɓe takkoro ka ñaamo hiɗa ɓaawo maɓɓe otoje wonde yeeso moɗon ɗen fof ko ɗum ɗe woni e waɗude haa hewtoya on onon waɗon ka hoore moɗon fof no takkade ka ñaamo ko laawol en fof no takkade ka ñaamo ko ngayka ɓe woni e takkade ko njandi ɓe woni e takkade ko tuntere leggal ɓe woni e takkade konno ɓe woni e takkade arena ɓay otowal wongal yeeso maɗa ngol no wirnoma ko renuɗa o hikkiɗo yeeso on tuma ari hewti ha e nden nokkure ɗo wonno woñorde ka ñaamo takko feƴƴa an kadi arde waɗa ɗum kono ara ha hewta ɗo ya takko an daroɗa darnangal otowal ma ndara nano e ñaamo ko ɗon fof woni e takkorde ko ɗum ɗo woni hakkille luttuɓen fof ɓen takkiɓe ɗon ɓen kadi fof hino lumbude nde nokkure ɗo feƴƴi a yiyoyaɓe yeeso a waɗa ka hoorema ngal otowal ngal jogiɗa ɗo hiɗa reeni ko ngayka ni ndiyanno ka nder ngayka kono ene ɓe hiɓe andi ka ngayka siko lugguka e sika lugga ɓe wonɓe takkade hiɓe andi mbaadi otoje maɓɓe ɗen ko towungal ɓe jogi ka ko jolngal annon hiɗa e towungal hiɗa andi ngol laawol ma ɗum ɗa andi a rewi e laawi ɓuri ɗi kanude tesidami mi ala takkade wonɓe ɓen ka nder oto ma inna maître kon no fonduɗa waɗugol inna ala takkade an ko ka ngayka ɗo wonno e rewde ɓennama maître kono a yi luttuɓen fof no takkade pullo fuuta wi'i ñallugol takkade no ɓuri dawde yoolade ko passage ɓe ma ɓe wonma yeetade ɗum ko an jooɗi ka volant ko an jogi responsabilité oto hiɗa andi oto maɗa on ɓuri ko ɓe andi mo hiɗa andi laawol ngol ɓuri ko ɓe andi ngol kono wonɓe yeeso maɓe ɓen fop takkike a wi an a takkotako wonɓe ɓen a mbaadina woni miijo koye min naalima waɗi kaka nder hoore ma mi wonma wiide imagine koko momma wolande ɗo a hewti e nokkure nde tawata diidere no yeeso maɗa fof no takkorde ka ñaamo ɗo ya yewde nun nde diidere ko otoje wonɗe e takkade ɗe wonɗa yiide a anda ko ɓe woni e takkade ari non joni ha tiinde e tasande a yii jaako diidere woni yeeso ɗon a tañƴinike nde diidere ko ngayka waɗi nde annon ka hoorema a falaka takkade luttuɓen fof wi naya tumbo ya takko kon nun adoto arde ka hoore maɗa ɗon fof hajike ma fof waɗi kon nun adoto arde ka hoore maɗa ɗon simi yollike ɗo tungal otowal ngal kalike si ngal irike fof yanayen parce que ɓe fof ɓe woli ɓe niyomi takko fof kadi takkike takkiɓen fof kañum kadi daɗi kono contre toute attente ka fof habbi ma ɗon hara yaltitirali ɗon yolloɗa e nder nde diidere suukande yaltoya few tawa fus waɗali gibi ka yolliɗa ɗon non hande kadi konno wonata réflexe wonɓe ɓawo maɗa ɓen nanen ko réflexe maɗa on ammi landima fi muɗum o jentoran hakkille ko momma wolande ɗo kon fewtina no hakkille koko bi wonma e yewtude ɗo poɗama hakkille e muɗum ɗen fewndo wonnoɗa ka lappol ko jama on wonɗa ndarude wonɓe yeeso maɗa ɓe goto e mon anda ko won nder ton fuɗɗi e ma an won ɗon ka volant hewti e passa seɓɓe goto e mo reena on ari non ha hande kadi o yii ko wona takkede ko hakkille ɗiɗi yaltiti hande kadi nanen on fof ko hakkille goto ɗum jogi ɗon simi hewti ɗo min kadi ko mami takkorono fof takkori non ka arɗon ɗo hande kadi sofer on kañum yii jaka ko diidere wona takkede na ngayka na tuntere leggal na yiite na fus ko nde ka ngayka ɗo ka ɗo non ngayka an hiɗa andi ka hiɗa wowno rewde ngol laawol ɓeɗo ko passage ɓe no gasa ɓe wonnoɓe yeeso ɗo fof ko soferɓe personnel ɓe tawata wowa rende ngol laawol ka yaltituɗon ɗo hande kadi hakkille moɗon ɗen seedi luttuɓen ɓe anda laawol ngol inni maître ko sattiɓiri o wata yollo ɗo dey takko no fof takkori non ko ɗum dandata en si a forci situation ha a naati nder ɗo en kalike ko an ƴettata responsabilité o
Anko no bayida andi ngay kakan a ƴetti responsabilité on a yollike. Ko opinion jama on hari wonnoɗa e ndarude. Ko ɗum ɗo kadi hulnoɗa ko yaltoyta kon. Kono no lumbirɗa wontirɓe ɓaawo maɗa ɓen ko ɓe joni mon ma landade fi muɗum. Ko honno ɓe yirta hande kadi ka ngayka ɗo. Ko honno ɓe yirta ngol lawol takkagol ɗo. Ene gibiɗoɓe fo ɓe takkoto ka woda e woɓɓe go kañum kadi yolliɓe ka nder didere no yollorɗa ɗo ni. Question. Ko ɗum mi landima. Mi fala kadi ya jaboro hakkil. Ta jabolam min dey jaboro hakkil. Fo takkike daɗi. An a ari a ƴetti risko. Ko ɗum woni a darndike an kadi a daɗi. Iwtirɓe ɓaawo ɓen hiɗa tanƴini gibiɗon hande kadi wodata aroɓe yollo. Kaka hakkil gamago e min ya lando hoorema jaboɗa kadi hoorema. Ɓe passage ɓe wonnoɓe nanen hajadema. Wi'ama wota yollo dey sa yollike nder ton ko yaltoy wo ko an heɓata conséquence on. Ɓay a yollike a daɗi ɓe tippoto ngal otowal. A mbadinay woni mi jogoy. Siɗa hawji mi hawja. Mi fanki ɓuri lewru. Fi ya yiltito e lawi jiɗi ya ndaran hoorema mijitoɗa. A wi yo mi artu, yo mi yewtu. Mi ari non joni ko hakkille maɗa ɗen mi woni e poɗude mo. Paske ala kam humpitay ma ɗo ko tawata hanki mi humpitali ma. E ko fewndi kon. Jon non fi ko fokkitana kon ko ɗum memma e hollude ɗo jon non fi ya ƴettu responsabilité maɗa on. Paske ɗa habbori mi mintola yo taw ko min sansata ko woni ko lagine. Hiɗa habbori la mintola yo taw ko min yata wara goɗɗo wuruɗo. Ko ɗum si hanki mi wi ka postji. Hiɗen faala wadde ko Allah watta kon. Hiɗen habbi yo waɗo ko enen hanuɗe wadde kon. Ko falɗe wadde kon ko Allah watta kon ko tamugol wonki kinki wonki na min jogiki. Wonki mamadiki na min jogiki. Na an jogiki. Ko Allah jogiki wonki. Si o wattani mo temedere e ɗo jogiɗo ɗin on temedere timma e hore ko jogiɗo. Si Allah non o eɓɓi ka fondo makko o taƴay ɗum ɗo on timmata balɗe temedere ɗum ɗo kañum kadi latoto koye juuɗe Allah woni. Kono si woni hara ko ɗo joni Allah tamata mo wonki on. Kono si tawi o eɓɓi o tamayta wonkiji men en fowsi kikiɗo ɗo o tamoya wonki on yiyoyta en kikiɗo on no hewtitawa ko yeeso men ki wonki tamoyte. Donc ɗum ɗon koye sookeji Allah woni enen non ko ɗum ɗo habburi ɗen ko ɗum habbi ɗen yen waɗu enen na enen waɗata ɗum ɗon. Ko Allah acciri en non yen waɗu ko tawata ɗum ɗon ko e contrôle men woni na contrôle makko kanko acciri en e ɗum ɗon ko ɗum ɗon enen kadi habbi ɗon mo non joni yo waɗu. Mo kala e immo ka wonire ɗon ƴetta responsabilité muɗum on hiɗen habbi yo taw ko Allah waɗanta en ɗum. En hewti ka annabi Musa e yimɓe muɗum ɓen arno ha hewti saare nden ka ɓe hani natugol ɗon. Yimɓe annabi Musa ɓen inni an e Allah maɗa on yahe waɗo yon piiro ngo meɗen jooɗi ɗo habbi on ko ɗon wonɗen ni. Allah ke non yawɓe ɓe naatoy ka saare yalti arti tawtiɓe wi'i wallahi si on naataniɓe ko onon wonata foloɓe. Koko momma wolande ɗo kaka alqur'ana woni goy nami yewti ɗum ɗo na mandingol miijo. Bani Israila ɓay dogi Misra ɓe daɗi ndiyam nan Firawna yolama leydi ndi ɓe torino Allah e Allah newnanɓe ɓe arta e mayri on leydi mawɓe maɓɓe ɓen mamaɓe maɓɓe ɓen ndi annabi Yusuf e mawɓe muɗum yaltuno e muɗum ngan ɓay ɓe ari ɓe faala natude ɗon woɓɓe luttitino ɓe. Annabi Musa wi naaten ko leydi men sen naati goɗɗo sakkotako en. Ɓe wi hey Allah walluɗo en on ka ndiyan to Allah maɗa on yo on naatu piirida e ɓe dundarankeɓe wonɓe nder ɗo minen mi yata mi waɗa gere on goyi. Woɓɓe immina yo naatu ka nder saare to yiya ko honno ɓe didori ko honno ɓe jooɗori si ɓeeno hulɓini hay si ɓeeno hulɓini ko honno nder saare nde wayi ɓeɗo artiti ɓe inni men tawi nder ton no hulɓini ko gonga kono ɓeɓe men yiɗo ko ɓe filla kon fi meɗen ko ɓe yeta kon wondema Allah yola ni en woɓɓe fi meɗen si en naati tun e hoore maɓɓe ɗo ɓe yii ɗum ɗo ɓe hulay goto e maɓɓe dartotako en nelaɓen ko ɗum ɗo ari yeetiɓe inni ko gonga ɓe mari pinka ko gonga ɓe mari doole ko gonga ko kamɓe hande ɗo hoɗi nde saare
kono e nder ko me yewtata kon me yetama ɓe nani fir'auna lanɗo kaarijo on Allah yoolimo fi meɗen en jogaki finkari kono si en nataniɓe ɗo tun hiɓe hooli hoɗɗi on Allah goto waɗuɗo ɗum ɗon hemo wondi e meɗen en natay tun ɓe fof ɓe wallinay pinkaji maɓɓe ɗen goto e maɓɓe dartotako en ɓeɗo yalti yeetike ɓe ɗum e logique on kadi no e kene Allah yooli firawna tawɗon ko on ɓurno dolnude e on saahi ɗon ɓuranoɗo hulede on mo ɓuri ɓe kamɓe ka nder saare ɗon Allah yoolidi oɗo e konu muɗum fii meɗen enen donc enen yiɗe wonde Allah fof no andi ɗum goɗɗo susata en sabu Allah kono sabu ko arɗen kon hésituɗen ɗo si ɓe tañƴinike en huliɓe e hoorele en wawi on mo ɓe huli ça veut dire kamɓe ɓe hulɓini ɓuri on ɗon o logique ɗo ɓe waɗanamo yeeso e kene ɓe yimo kono sabu ƴaggugol maɓɓe tawgol ngol koye Allah waɗanɓe ko waɗata kon o waɗanaɓe kadi ko ɓe hani waɗugol ngol kon ɓe wi annabi Musa heyi on Allah waɗanɗo men gere on ɓawo to ko on kadi yaata waɗana men gere on nder ɗo annabi Musa hakke mako moni huɗiriɓe yo taw duuɓi 40 awa ɓe wonay ka yaasi ɗon ɓe hayloɓe natata ka nder saare nde alquranare nde waɗiraka fiye jangude tun nde waɗa kadi fiye jangu hoore men e mayre tasko ɗen yi'en en foɓɗe wiide ɗen hooli Allah ɗen gomɗini ko en julɓe hitande kala eɗen mari nombre ujunaji yahoɓe hajju kono ene eɗen hooli Allah ko gooto eɗen hooli ko gonga mi landike ma an wonɗo jentitade lan ɗo an o mo nde waare ma mo ala waare an o shi'ajo o sunnajo ɓay tun ɗa wotinɗini Allah ko gooto ene hiɗa andi ko wiyete kon hasbi Allahu wa ni'mal wakil ɗa andi ɗum a juulaygo e wattuji ɗi jowino a hooray ay tejjak a hajjay kono ene dambugal ngal ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ngal sottiwal ɗo est ce que yiɗa jogi ngal tigi tigi mi sikka parce que siɗa jogino ngal sottiwal a anday mamadi 5 septembre mo horan ɗen on ɗo hitande na finkari mi ƴettani o na finkari ƴettanɗa o na an bugani o nawnare ko Allah immini goɗɗum ko tawata na an jogi na min jogi yeytaymo ka woni ɗo waɗi gardeɓe makko ɓen fopno ɗon si ɗum ɗo naati hat ene an ɗa sika konno mi woni noddirde o numrudu ɗa sikka mi hottini tun wiwgol o ko numrudu ɗa sikka koko moni arde mi wola ɗo kon fof mi wolay tu woni parce que tola il a du temps parce qu'il a l'art de parler parce qu'il est imaginatif ɗa sikka ɗum ene tefi moƴƴe anda kon woni toola tefi moƴƴe anda konno toola woni gollirde landi wonɓe gollidude e toola ko honno toola way fuɗɗoɗa non ka boboyagal ha hewti hande ɗo na mantagol fuɗɗoɗa ɗon landoɗa mi ari ɗo mi yetike ma que je suis un miraculé mi heɓi nawnare nde médecin inni nakkemo ka maɓɓe lando Nasrul Islam fop tawɗo waɗi 95-18 bon fi landoɗamo ɗum ɗo namin lando waɗu enquête landoɗa élève ɓe Nasrul Islam bon fi herma kono jangiɗo ɓe amɓe yoɓe yeetoma fewndo mi nawnuno ɗon mi natta landoɗaɓe ko honɗum yawtano e hoore am min sa landike ɗum ɗon a taway komi mirakilejo jooɗi yeeso maɗa ɗo mo tawno hannino ka taw o suranoma neeɓi maynoɗo neeɓi ko woni joɗade hande yewtama ɗo jonnon miɗo yaltinande ma ɗin ɗo fiya yo fama nasama kala mi woni ɗo joɗi na mi wonɗuɗo e cakane na mi feetuɗo na mi hangaɗo na mi ndurejo na mi fus kono je crois à mes convictions ko ɗum sinani mi arma ka otowal min ni gibi noon joni ka oɗo ari kañum naati ka nder didere ɗo suuki nde ƴawoye lumbi iwtirɓe ɓaawo ɓen ko honno ɓe yirta nde didere ɓe takkoto ɓay fof no takkade ka gibi ɗo heɓoto yollotoɗo
ɓe wonnoɓe ka nder otowal ɗon kañum kadi wonnoɓe mo wiide maître si en yollike ɗo ngal kalike hara e ƴetti responsabilité on ɓe tippoto non ngal otowal hande kadi ɓe tippotako iwtirɓe ɓaawo ɓen kañum kadi gibi ɗon ɓe tefay ene ngal otowal an ko towungal kana towungal kala ngal towungal yolloto heddo noon hande kadi jolɗe ɗen jolɗe ɗon kañum kadi goɗɗo go aroye ɗon e maɓɓe tawɗo no andi kañum lawol ngon hino andi naafi diidere nden inde tiiɗi kono nde irata koko mon e yewtade ɗum noon lande yahoɓe banjol ɓen lande ɓe yahoɓe de diidere tawata otoje ɗen iroto ɓe yetoy to on nokkeli goyno ton a hewtayi ɗi ko ɓen takkiɓe yata kaloyo na ɓe yolliɓe ka hakkunde par ce que yolliɓen ka hakkunde diidere nden ko onno Allah waɗirta nde yahay ha tawata otoje ɗen ko woni natude e nder mayre kon hara ley on ɗiggino hande kadi tawa loopure nde nato woni ko wonɓe takkade ɓen yaka sera ko ɓen kaloto haysi noon an won ɗon ka hakkunde tigi a yi ha a kalike ɓaytul laawol ngol ko ɗo woni ko an ɓuri marde chance ya pooɗe yalta e nder nden diidere ɗon idi takki ɗon yehi ka dunkire to kaloyi goɗɗo ndaroyta fi makko ko tuma fop hande kadi gayni ittede si goɗɗo noon yawtoya fiya wonɗo ka sera ton koko mi andi noon mon ma yawtade fi mum perta noon joni e live on men lasi ɗon andi konko ɓe innata la fenêtre d'Overton. La fenêtre d'Overton c'est-à-dire ko mécanisme mo tawata joma gande jooɗi taski ɓe tawi konko wiyete Overton ko konko tawno hanki goɗɗo sustano e miijade fi muɗum yaha hande kadi yewte fi muɗum hara innetuno hanki goɗɗo susata ɗum hayta miijo fi muɗum konko wona wiide goɗɗo haywata miijo fi muɗum yehi ha hande kadi tawa hino accita hande kadi tawa hino hara tiiɗinaka fi muɗum no wadde jama wiya kono hara tiiɗinaka kono hara no inne ɗon tun iway joni yaha hande kadi ɗum wonta sari a tabituɗo mo tawata goto wowlata fi muɗum mi ƴettannayi ɗo misal ɓurgal welde fi mise ɗiɗi d'ailleurs koko inneteɗo hande cannabis haako kon tawo ko waɗata cakane e goɗɗo e sayi non hari siɗa jogi ɗum ko ya suuɗo si a fimay ɗum ko ya suuɗo fewnoron ɗum sa yeetino ɓen wonnoɓe wadde ɗum wondema sayi aroyay mo tawata non seulement ɗum ko légal mais en même temps kadi ara no woodi magasin ka nder quartier ma ka ɗum yeeyete no cigarette yeeyirte ɓe yettoma ɗum ina gonga au principe e fenêtre d'Overton on non ko konko tawno hara hankin non goɗɗo suusata e miijade fi muɗum yehira non doy e hakkille yimɓe ɓen ɓe ɓodira doy ha hande kadi hara ɗum hino jaɓa hino yanana ko non kañum kadi fi ɓe luutiyankoɓe hankin non hari ko ɓe inneteno ko ɓe nawnuɓe hande ɗo nun ko si a wooli fi maɓɓe ka boni ko a woni nawnuɗon ko an hay e naɓete kaso ça c'est le principe d'Overton ko mo miijino num duuɓi seeɗa wondema senerde arayno jooɗo e hoore meɗen ɗo alaji sellu raɗe ka muɗum Alpha Condé yalta lagine Sidia Touré yalta lagine haɗaka ɗum tun wi'e partiji hewtayno ko mo miijino sa e hewtayno ka tawata ka fureji hippita e nder suudu goɗɗo ino maayi andake ko on ɗo waɗira mo yer taw hande ɗo médiaji ɗin fop si a ndarayji ko ka intanaji ka woni ko mo miijino hari on sa e hewtayno ko on fenêtre d'Overton ko on CNRD waɗi e hoore meɗen ɗo ɗum ɗo non koko sikkunoɗen hanki waɗata ko ɗum woni e wadde ko on mo miijino laamu seeko artay tawa goɗɗo jooɗoto reconnaissa inna yimɓe ɗe wi'a si min wowli tun hunde kaari ko min mutinteɓe ko min kaseteɓe en 2026 komboye mo miijino ɗum wawayno laatade hande ɗo awa ko yimɓe jooɗoto ha ɗum wato ko yimɓe kadi immoto ngol takkagol ngol nde diidere acca fanni manti heɓali suusuɗo argol yollo ƴetta responsabilité on miɗo yollade singal kalike ko otowal am min o yollole fopi e jaka anda goɗɗo no wawi yollade yaltoya tanke ɗum ɗo waɗaka en yaltata e takkagol ngol
e bimbi wetuɗo wo kañum kadi liberté meɗen on o jattitete woni alors que moye juuɗe meɗen joni noon kon woni concrètement ka tawata live on heeɓi ɗo 51 minutes kon ɗum mari ɗo informugol on réunion waɗi mi yetike on kañum kadi preuve ji ko mi yeti on kon crise économique on si entreprise yehi fayit anduɓe ɓen fof kon ɗum wiyete kon redressement si tawi waɗi e nder entreprise kon ɗum ɓe waɗata ko mise à pied nana ɓeyna réduction de personnel si entreprise no waɗude gain financier hiɓe waɗude ko innete kon prospérité koyeɓe recrute yimɓe si yehi noon hande kadi ha tawi ko perte ɓe woni heɓude kon ɗum ɓe wiyata ko réduction du personnel CNRD waɗi yimɓe ɗo à la retraite waɗi woɓɓe ɗo ni mise à pied ɓe yaltiniɓe pour kono ɓe radiɓe ka liste national onon ɗon sikka ka ɓe waɗiri ɗum ɗo c'est parce que ɓe yiɓe ina wadde absence yiɓe wadde chômage c'est pas ça ko crise économique mo lagine woni e muɗum on ko on oblige ɓe waɗugol konko innete on compression du personnel ko seede ko monno en wowlande kon nde ñande seede ɗimmo on kaɓe fokkituno ɗo ka éco mo tawata on contourji muɗum ɗin fop yewtanoma ko citoyen jo sifa ma min sifa am min e sifa ma an noddi ɓe waɗidi e maɓɓe réunion yeetiɓe mbuuɗiɗi men ñawli on ɗin tanke on jonnitali men ɗin ɗon en yata engage ɗen e mbuuɗi goɗɗi tawata si men hettoyiɗi men anda men perda e men gañoto e muɗum voilà la réalité voilà la véritable raison mo tawata on no minniri on non ɓe yaltata ɓe wowlana ɗum ɗo ɓe faminanayi on pour des questions de souveraineté nationale ko ɗum haɗi ɓe yaha e muɗum sino tout était défini fiyo ɓe yaw eɗi mbuuɗi ko citoyen jo mo tawata jogaki finkari ala capacité fusko oɗo ari yiltini ɓe muɗum et ils ont obtempéré parce que ko onon citoyen ɓe ɓen jogui hande leydi ndi 2 troisièmement au chef d'état major mo yuɗon addama ɗo ko neveujo direct Idi Amin woni mo oɗo kon ɗum non addi oɗo ko parce que malgré ka Idi Amin inna kon écartama o amtiri sengo France kam yeeti on non ko kanko suɓi addegol France ko ɓiɗɗo koto makko wiyeteɗo Fodé Kerfala Camara kon woni baba o mo wonɗon e yiide hande ɗo ni no adda ɗo chef d'état major particulier o yi hay e ko Amin hay e kanko ɓe waɗi inde makko ɗen pourquoi woɓɓe ari no inude non ko waɗaɓe innitiri kañum Idi Amin wowlino go ari ñande go fi makko ɗo dans un live en 2022 kako 2023 mi wowlino fi o on neveujo makko ari mi wowlino fi makko ko on ɗum non ɓe addirimo ɗo parce que y a une bataille au niveau de 3 niveaux d'abord bataille ana noon ko entre militaire ɓe ɓen paramilitaire ɓe ɓen e groupement de forces spéciales on abada ko innete ko galaɗi woodi ɗiɗi hande ɗo ko galaɗi tati no mindirno on non lo Cerbère avec les 5 têtes hande ɗo ni ko kereje tati woni e dirige de leydi ndi groupement de force spéciale on no andirno ɗon noon dadi sen prometuno Allah hinno lansana konte wondema ɓe hersintamo e nder gurdam makko ɗan sukaɓe mamadi ɓe wonɓe ka groupement de force spéciale ko non kañum kadi ɓe ƴakkiranimo goro ɗo ɓe inni ɓe hersintamo fannimantimo wuure donc goɗɗo yiwata ka groupement de force spéciale immo waɗa on coup d'état hande ɗo ɓe wi kadi ɓe jooɗota ko ha goɗɗo go kañum kadi hersinamo ɗo gendarmerie on mo tawata on komo farana woni ko ardi Bala Samora kamɓe kadi ɓe wi si i wi cette fois ci kanko militaire jon ko kamɓe paramilitaire ɓe ɓen hendoto advient que pourra e mo mari noon soutien kañum kadi oya honno ɓe farana ɓen ɗon no mi ala natude détail ji ɗin ɗo mo mari soutien ɓe farana ɓen donc on faami ɗon civil et militaire komɓe par ce que nayi mowlu il faut ko non ko ma mi yeto on ando rôle mo hano ɗon joude on par ce que au finish mi yeto ko ndem ɗo gayna e o live objectif final on ko yon humpito certes ko fewndi kon kono objectif final on ko yon andu ko on ɗo rôle duwa ɗon joude min tuntola mi wata changer ko waɗi kon ka leydi ko woni wadde kon ka leydi to mais alhamdulillah min contribue busfi yo sanso gibi anduɗon en haldi rowani wondema ko en hooru alkamsa walladhi nafsi biyadihi sina nde alkamsare hawritunonde ɗo e ɗen ñalaɗe ɗe tawata hooretanoke fewndo julde donkin on ɗo mi heɓali nden alkamsare nde tawata mi hoorali haysi miɗo e hoore voyage ɗum miɗo andi kad no woodi woɓɓe moɗon tawɓe hiɓe hunni ndi ahadi ndi ƴettuɗen ɗo Allah yahi waɗanta en ɗum ɗo mere ɓay tun ko kanko fewtuɗen ɗum ɗo yarata mere ko kanko ko waɗata kon o waɗi
heddi ke enen kadi ko hanon e wadde ko. Deuxième rivalité on ou troisième rivalité on ton ka semgo kambe kan corps din parce que taw rivalité arano on ko entre corps d'armée militaire et paramilitaire. Joni non militaire be bata ben tawbe ben ko ben woni militaire be ordinaire be ben parce que groupement de forces spéciales n'est ni militaire en tant que tel na kadi be paramilitaire ko groupement de forces spéciales no be wiri non ko iwbe e bangeji din fu woni o force spéciale militaire be non tigi be bis jeya e mudum be do kanyum kadi be wi'i kambe kadi laamu ngungu futota ko be militaire be mayanta be ha gasa tawa kambe kadi be wona e do be jodo laamu ngun furtobe donc kido rivalité ji tati non noton sen iwi o rivalité de corps do yahin kadi rivalité de kan sa mori no wi laamu ngun ko kambe jettata ngu kan alfa yaya no wi laamu ngun ko kambe kanyum kadi jettata ngu kindiya kan on kindiya do ngala yewde fi kamma kambogoy ko kanji din wonde yewtude kanji din harana peti kawwe koy kan on kindiya kadi mo odo iwe mudum on no wi kambe kadi laamuji jabotirama ko jabotira ko fu iwdo kindiya tigi jettali laamu ngun kambe kadi be wi cette fois ci ko kambe jettata laamu ngun nani hari ko monno ma yetade ko corps d'armée ji di mo la mo jonnon ko kanji din si dido non didi non kadi en écartidi jonnon en innide yarude kanyum kadi par préfecture ko kankan e farana woni pirude ka assemblée mabbe mo be wadi do ko goddo mo tawata ko Mamadi Subuno duwano wonde ala tête ko debbo kadi mi wolta inde makko do kono be farana be yugo ngol anda sebitanike mo o maaye woni e ka constitution mabbe non si o maayi namin ko mi woli kongoy namin jogi wonki ko alla jogi wonki no mi wiri non si innama ko balde joyi heddani do Mamadi Doumbouya kono wi'ama enen ko heddani en ko lereji e maaye ado mayde dun don ko ma fama dun do wonde ma kakol yorngol no lutta kakol kecco yana. Là n'est pas le problème pour moi. Dunko sokeji Allah woni. Kono no wodi ko tawata ino sokeji Allah kono mo jetti jonni ma antigi o tambi ma dun don ko no latorta. Ko tawata dun don na spéculation few e ko dun kan mi wolata tout le temps. Min na wonki makko kin e cellal makko wata wonno priorité meden ko dun si minni min yewta fi makko. Il y a quelque chose de concret, de réalisable, de palpable ko tawata no ka juude mada. Situation économique leidinding et division mo armée on jogi on mo tawata dido fo mi ensemble to donne le pouvoir sur un plateau ko jogi ngulamu do dum do non hewta wi ada habade gaddo maya ma goddo wura parce que no mi wi don encore une fois si o yani do joni ko goddo kadi e mabbe immoto on non si o immike ça va être encore du pire au pareil. Ça ne va pas t'arranger, ça ne va pas m'arranger, ça n'arrangera personne. Padre, non kanyum kadi sek arino minir ma non ka préfecture ji. Donc il y a 3 préfectures. Kankan hilo wi iwata judi amen. Si iwi mo amen on ko menen kadi gardata. Malheureusement pour eux, ko militaire jo goto be jogi si fe imo kanko Mamadi. Dum ko minyirao oya encore no modi ko siaka barion. Luttu ben fo c'est des civils. Kono ko extrémiste be woni be kambe ben civil be do ay ko Alassane Condé ko ben don non kanyum kadi insisti o Condé jo mo be ittika MATD don yo ar kanyum kadi wona ka défense ko ben Alassane Condé Burema Condé e Jani e Sarandaraba ko be do o wadi on kombin don fiyo taw ko on don addete ka défense be don ino wi si iwi mo mabbe on ko mo mabbe on kanyum kadi be farana ben kanyum kan no wi hidon andi ko mo farana amen on duwano jodade ko non kombini don hata ina Idi Amin men fankani on hewre mum jonnon o wadi ha on yaltini mo hay kasar si on faala yo buttu hara en pirali e warindirali fo wi'a on artira mo amen on ko du wadi si nevejo makko on adda jonnon troisième laron mo tawata goto yi ano venir o yimbe ben kurusa be kurusa ben kany do mi ala wolde fi be manjana ben ben do mi ala wolde fi mabbe
mone mo be marion ka sadiba mone mo be marion ka andon kon fo be en honno konno ka o ya honno konno be intamo o mo be mutini de balde do konno o duma ka procès 28 septembre en ala yo defi non yimbe padre ben à travers namuri mokuru saon kambe kadi be wadi yala jonde détail ji din commission mi andina wonon taw wala do taw pose no londo photo parce que comme on est wolde do ko o be sikay ko hala chakane mon est wolde. Je vais montrer ici une image qu'on me a taillé internet de une image donc image on jabali altitude do parce que ko wata wadde image on yaltitali ko image patrie o mi falano wadande nyande mi wi Guinée équatoriale Guinée mais sans préciser mo Guinée équatoriale ko photo makko mi falano ngollode yettado do hanking e hande kono appareil on yaltinana lan comment je peux faire pour ajouter l'image wawali yaltude do mais tout compte fait en tout cas voilà OK donc je pense que là ça pourrait peut-être marcher OK de toutes les façons militaire be wadi allégeance e makko kanko padri mi falno wadande on image on do mais wawali yaltinande lan option on no image o yaltirta do ni mais je sais pas pourquoi parce que mo wari wadde live ji mi anda ko non Facebook are wadi dumaji ga OK attends edit stickers attendez peut-être ça va marcher ici edit sticker bon. Non, ça n'a pas fonctionné. C'est vrai. No yaltinande lando edit sticker mais wawali dum manade. Militaire be wadanimo allégeance. Be kurusa. E be MP partout wadanimo allégeance kanko padre. Ono wombe ade ka commentaire ji do nanga yugol que padre c'est pire que tout le monde. Ma donc ko kanko wadi en der o problème do mi jabata ko fu. Mi jonnino déjà consigne wata goto hande kadi bloqué parce que ko mo kala ko ma araiya mo kala ko woni wadde ko andi don sikkudo do ko goddo woni en e kalude ko goddo woni en e sonjude goto ala en e sonjude sina ene mi lalmi tora yewtere nden ka terlen ka mbadi no mijoji yettangol en do misal no wodi na'i di tawata eden andi na'i dingira din Amérique du Nord no wodi kadi koko be inata bison koko wiyate bison ko nagge kono ko nagge fula nagge burure nge tawata nge ala jeybe mi falno wadande image on do kono wawal jabude yaltitugol jannobe ben hino jetti misedi do kulle didi nayi didi nagge ngen ka hodo nge ka dingira si ndiyam dan jawi jiwonde wadi net konno nge nagge do yirta jiwonde nen e ngi naggi burure do kangi konno ngi yirta jiwonde nen e konno kadi ngi tambitorta de jiwonde joma gande en andini si tawi jiwonde nde wadi nayi din sidi yitun kammungu nibbiti hendu wadi ndiyam fuddi ke saajude nayi din no mari noneji tati ko di wadata no wodi goddi di nanga lukugol di huna fiyo jommaji arta wadi ka burure ton do wadi di ara di nata ka dingira nayi gono ton kanji ko di yawdi nata di sora e leggal fiyo di do di mobondira di wona e leggal dum ko nayi dingira di nayi wona di neede di e non tammo ko di mari on ko yo di dogu di iwra kan yanda woniri ton ga jiwonde di hammira ga tawata nato jiwonde woniri ko di dogu kayre jiwonde ko dum di wadata nayi burure di non kanji si ndiyan dan jawi bay tun di ala hoddo godi yata di sora ile leggal duwagol dimmel mun di lukata di deja nayi hunoji di hunata bay di andi ala waro fa bodi kanji ko non di wadata ko isuto iwonde den di ara di